Iya, misalnya karena pelecehan seksual, tapi sedih kan bisa ada beberapa hal. Jadi memang perlu adanya. Kenapa, Len? Len? Len kenapa, Len? Len apa, Len? Sakit nggak? Oh. Makanya jangan main hujan-hujanan, ya. Hujan-hujanan kamu ya kemarin ya? Batuk kan, batuk. Lennya lagi batuk. Len. Oh, Ren. Minum obat lagi ya. Minum obat batuk. Ya. Batuk sampai begitu. Minum obat ya, nak. Nah, minum obat yuk. Nah. Batuk begitu, batuk kering. Tapi nggak muntah. Nggak muntah dia. Gatel kali tenggorokannya ya. Seperti kolang. Seperti kolang, sayang. Len. Sini, nak. Sini. Sini, nak. Len, sini. Naik sini. Naik. Sini, nak. Sini. Len. Oh, Len. Sini nanti kejedok kepalanya lo. Len. Gatel tenggorokannya. Tapi kok nggak muntah kamu, Ren? Batuknya begitu. Minum, Nen, minum. Minum. Mana minum? Minum, Len. Bebenak.